mukama wanje ha mahorane byadangiriye none gasha nkubwire gute bashinga ntabe bapfasoni gwaruka banje kubashimira yuko mwitavye uno mwanya wo kuganira murazi ko twama duhurira ngaha keshi turamaze kwahurira igihe kitari gito nagomba twibukanye ubwa mbere indwara twari twarize aho duheruka ngaha muribuka yuko twari twavuganye ivy'indwara ya malaria katwumve ko mukivyibuka twari twavuganye yuko malaria iterwa n'amahembe iterwa n'ibihago n'imibu terwa n'imibu ndumva rero ko mukivyibuka ni vyiza malaria rero riva mu bihago ko twavyize canke ibindi kanaka iterwa n'imibu kandi muri ko twavuganye yuko kuyikingira ari kujya mu musegetera uri mu muti wica imibu tugakuraho ibintu byose bitega by'amazi kugira ngo imibu ishobore kutaba hafi uno munsi uragomba ko twiga irondoka rijanye n'amagara meza iyo habaye irondoka rijanye n'amagara meza abantu bagira amagara meza koko bagwaragurika kandi bakavyara abana bameze neza batagwaragurika siko twavyize akabazo twari twavyiga twavyize yego hagati y'uruvyaro n'urundi twavuze ko ari amezi 3 imyaka itatu amezi 3 imyaka 3 muracanyirenga canyirenga 3 niyirenga 3 canke irenga bigenze gutyo rero bituma umukenyezi agira amagara meza kandi n'abana yibarutse bakaba bamerewe neza bagafungura akabaho ivyo kurya bikwiye bagafungura neza ariko rero ikinagomba kubabwira naho nyene wavuga uti reka nzovyara imyaka 3 iheze canke imyaka 4 iheze hari mugacu vyara abana benshi hoho byo bari vyiza oya kuvyara benshi navyo nyene murazi yuko usanga hari ingorane muri bino bihe tugezemo amatongo atera yaga ni ingorane indya zigakena dukwiye kuvyara rero abo dushobora kurera kandi bakireka hari igihe twava tuvuga tuti jewe ko mfise vyinshi nzoshobora kubarira reka nzovyare abangana nka 30 hamwe bose bacabaza bati ko dushoboye kubareka tuvyare 30 hanyuma igihugu naco nigitera caguka sivyo none kuko urumva uvyaye beshi nawe uvuga ko ushoboye kubarira ubwa mbere ho nukuvyara bushobora kurera ariko nubwo ari ukuvyara bushobora kurera uhava wihenda ngo ndashoboye kubarera ukavyara abarenze urugero isi nayo ntitera yaguka isi ntabwo ari topito bakwegura oya iguma gutya nyene dukwiye kuvyara bake kandi tukavyara ku rugero kandi tugatandukanya imvyaro sivyo gutyo rero ibintu bituma bigenda neza fasha karoro nka Mathias umenga wewe ndazi yuko jewe jewe ntimunze gahemwe turabizi abana abatarenga abo nshobora kugaburira ibakwiye abo njana kw'ishure bigakunda abo njana kwa muganga bigakunda aho nishimye mwese murakwiye gufata karoro nka Mathias mbe uwitwa Ngeso ko mutamuhanura ngo jibu muhanu yes umuze nusi yanjye subiragoye nka Ngeso urabona n'ikeje twaje gukoranira ngasi nigira ndamubona rero mukwiye kumuhanura kaza mu nama musanzwe rero nta vyishi tugomba kuganira kuno munsi nabwiye ko ari irondoka rijanye n'amagara meza twumvise yuko utandukanya imvyaro bifise ikimazi hanyuma kandi kuvyara bake kuko ibihe bitera bigorana twavuganye kandi yuko tuvuga reka mvyare benshi ngo ndafise ibyo nzobagaburira bikura vyara benshi mu gisi nitera yaguka gufise ibyo bagaburira ejo tuzobura ibyo bagaburira kandi twe kuvyara bake beza kandi hakaba n'amagara meza abo kwa Ngeso yemwe abo kwa Ngeso murakoma
Urinde uhamagara. Ni gute? Ni jewe. Mama aragwaye? Nuko. Mahoro. Mahoro. Niho ndavye mu nama nkabona nta numwe ngahi wanyu yigezaza. Urazi rero ikintu cyari kincanye ngaha. Ni inama tuvuyemo. Iyo nama ni inama yarimo impanuro nyinshi twagirishwa n'abajya baremesha kiyago. Nukubona Yesu ntamusanze ngaha. Urambarira ndamubona. Ndakubwire bariko batwigisha ingene ko tandukanye ivyaro kandi tukongera tukavyara nabo dushobora kurera. Namwe nkaca mbona ico kibazo kiraberekeye. Kiratwereka. Ndababaye gose kubona Yesu ntamusanze ngaha. Twebwe mushinga ntahibi ngaha muri uru rugo byaratwankiye. Byaratwankiye n'ukuri. Basha. Uraza kana mperuka gucutsa. Nikarawanya n'umwaka. Iyi ndayehe. Ngira nzohwanya umwaka. Azohwanya umwaka uwo mwana Oya nukuri urabona ko bigoye gose. Ikigeretseko. Singakajyaho gakukumbira. Ubu niyindirimwo babiri. Yawe gaye nikuba ya. Ko kwa muganga bamini. Uraba ukuntu nzobashobora. Ndababaye kubona Yesu ntamusanze ngaha. Yesu. Amagara yankorotse ko nukuri. Namahoro. Amahoro. Yego. Usanze niko ndabwira Bashaka uno munsi watugendeye watugemuriye ibiki. Watugemuriye ibiki. Bashi ibintu bikaze. Kandi muratuburura. Bikaze. Kutatumenyesheje ngo tube turavoma amazi rege ibikaze bijana n'amazi. Urumva rero Yesu. Mvuye mu nama. Mu nama? Yego twako twigishwa n'umuremesha kiyago. No gatangaye ikindi cakugenza imirambi. Ibintu byose rero yatubwiye. Ndabyumvise nasanze byose bibega. Twebwe yego yari karatwigisha ingene twovyara abana dushobora kure canke ingene dushobora gutandukanya ivyara. Aratubwira ko kwa muganga uburyo bwose wifuje ni ku buntu nta mahera bariha. Mwebwe rero ndavye ivy'iwanyu nkabona ingene bimeze. Utwana twanyu murazi ko twirirwa twiba mu mirima tugira gute. Niho ngize nti reka ngende ndabibabwire kugira ngo bagire ico bohindura naho kumbure byo babimaze kurenga. Umvire ndakubwire mushinga nta. Yegome. Sindakubujije yuko wamuratabira uvuga ivyo nyene. Mugabo jewe mu rugi wanje. Uyu u. Kanakoba. Ndakubwira. Urabona uyu mushatsi ndawubo. Urabona uyu. Ubu hari ingene ungana. None ugomba kuvyara abana bangana n'umwe. None hari abana ndavyara abangana n'uyu mushatsi. Nibo ugomba kuvyara. Umve. Ndinda kubavyara. Nawe mushatsi baveyo bahere. Ndakubwira rero Shangeso. Ingorane zizogaruka kuri wewe. Ingorane zigaruke ku mugore wawe n'abana bawe. Jeho. Haje burya bwana bwawe bwirirwa buronona imirimo y'abarundi. Niyi wanje Jeho byarabana. Irimwo. Kwari kubahanura ni kuneza yanyu. Jewe nariko ndavuga. Reka ukiri ngaho nyine. Ndavuze sindabiriye. Ahubwo ingorane ziri kuri wewe. Jewe. Ugiri kuri wewe. Ni mu ntege n'akazi kanyu. Byo birabasha. Wavuga mushinga nawe wavuga. Imirambi yavuga. Yego. Nene ubonye yagiye. Je ntege ku rugo rw'iwanje. Nawe nimba ugomba kumwumvira. Wabonye yagiye kurikira. Inzu yiwanje ngiyo. Reka sinkurikira. Iryo yakurikira genda guriye kurikira. Nguriye ararengaye. Nyomba ushaka ko nkugwa ko jeho. Wana tugomba kujya nk'udashaka. Muraduha. Yego. Mugenzi wa nama. Karaba ngaho muze mufungura. Ingo mwana ingo. Nimukaraba ngaho muce mwiyuhira mu irongororo. Karaba. Karaba ishara mwana uko karaba.